Oh angin, nyanyikan laguku ini pada dia. Oh, angin bilang bagini, "Ngana manyanyi jo di talinga palang-palang." Angin bilang, "Mau jo." Mar torang pe topik, Danau Tondano warisan leluhur yang harus dilestarikan. Dilestarikan. Perlu itu. Iya. Lantaran Danau Tondano kan kalau dulu, ini kan tu bantuan presiden, iya, tu alat-alat ada tu bantuan presiden. Ini untuk pelestarian lingkungan juga, untuk pelestari torang pe Danau Tondano. Jadi ini Danau Tondano ini sedang dilestarikan melalui berbagai upaya, termasuk pembersihan dari eceng gondok, yang nomor satu itu. Kemudian kegiatan bakti yang melibatkan pemerintah, TNI, dan masyarakat setempat. Iya, betul. Ini kok eceng gondok ini menurut dorang pe cerita, dia kalau lebih banyak dia bisa pendangkalan. Iya. Jadi dang lebih tofor. Jadi tofor. Jadi ini langkah ini dorang bertujuan untuk menjaga ekosistem, keindahan Danau Tondano, dan untuk manfaatnya bagi masyarakat. Kan untuk masyarakat juga, toh? Sama katu deng tu parao tu ja angka-angka tu bantuan presiden, angka-angka eceng gondok. Eceng gondok. Utu da bilang ada lia tu, "Duh, gaga ini." Utu bilang, "Coba selain itu ngoni beking rupa pariwisata." Iya, memang itu mo bikin tampa pariwisata. Nae dang pa tu parao itu, kong selain dang tu aparat. Kong dorang da bingung angka eceng gondok, kong mo melayani tu masyarakat da nae di situ. Kase selesai dulu bersih baru. Eh, Tin, mar, selain eceng gondok deng ikang-ikang da ta iko no. Jadi de ini pembersihan eceng gondok di Danau Tondano ini, tu lalu kan bersih nyanda kase ini. So kegiatan ini so dilakukan secara rutin. Jadi untuk mencegah ini ngana bilang pendangkalan, no? Pendangkalan. Deng menjaga depe kualitas air, to? Air. Jadi pembersihan ini melibatkan penggunaan ada ponton, to? Iya, iya. Peralatan khusus untuk mengangkat eceng gondok dan depe sampah-sampah yang ada di Danau Tondano. Sama deng Utu lia dang di itu kan kuala-kuala orang yang dia batinggal situ, dia dorang ja pe tampa bacuci atau tampa mamandi akang, iyo, tu di situ. Jadi ini karya bakti ini eceng gondok ini, itu ada masyarakat, pemerintah daerah, TNI. TNI, Polri. Dorang melakukan karya bakti untuk supaya katu sama deng ta bilang menjaga kebersihan. Kebersihan. Jadi ada sinergi antara pihak Gubernur Sulawesi Utara, Bupati Minahasa, to Kodam 13 Merdeka. Merdeka. Jadi bekerja sama untuk melestarikan ini Danau Tondano. Betul. Deng tu orang kok ja batinggal di pinggir-pinggir kuala di situ, itu kan tu ngoni pe tampa mencari. Betul. Jangan ngoni cuma mangolo-mangolo, serta pangge kerja bakti ngoni nimau. Aduh, nimau pigi. Serta banya eceng gondok ngoni bilang, "Waduh, bagimana le pemerintah?" Pemerintah so pangge pa ngoni, mari sama-sama. Iyo to, masyarakat deng pemerintah Iyo, sama-sama kerja sama-sama. Jadi apa, ada pantauan secara daring untuk di Danau Tondano ini. Tondano itu, nih. Jadi selain kegiatan fisik, ada pemantauan Danau Tondano ini secara daring dilakukan bersama seluruh kabupaten kota di Sulawesi Utara. Begitu, ya. Jadi katu ini mo tercapai ini Danau Tondano jadi bersih kong jadi daerah wisata. Iya. Jadi penting itu dukungan masyarakat, toh. Iya. Jadi kegiatan pelestarian ini nyanda akan berhasil tanpa dukungan dari masyarakat. Tu baru-baru ini to, torang pe gubernur da bilang, ini Danau Tondano ini sasaran utama dari wisatawan-wisatawan. Iyo to, jadi torang katu jadi jangan le tu dinas pariwisata cuma babadiang. Musti katu kase apa dang kamari, kase bilang kamari di luar-luar negeri, atau torang juga melalui torang pe Promosikan, promosi, promosi. Promosi untuk le so lupa dia bilang. Jadi ini ekosistem ini Danau Tondano, dia merupakan rumah bagi berbagai jenis ikan air tawar. Ha, itu. Toh? Ada mujair, ada ikan apa kote ini? Lele. Ikan lele, ada nila. Payangka, Payangka. Ui. Ada kabos, macam-macam tuh di situ. Jangan lupa ada lagi apa tuh ini yang Ikang. Ikang, bukan lele. Dong ja makan. Oh, iyo. Apa Aduh, apa itu? Tuh. Sama deng, sama deng sogili itu. Ah, sogili no, tapi maksud. Oh, itu ada kok dorang ja bilang tu bahasa Indonesia itu. Oh, iya. Iya. Jadi dia di sana ada sedorang sementara bikin budidaya di Danau Tondano ini. Jadi ada pembangkit listrik. Jadi danau ini dia ada memiliki potensi sebagai sumber energi melalui pembangkit listrik tenaga air, PLTA. Betul. Baru di Danau Tondano ini kan menawar pemandangan alam yang indah, menjadi tempat rekreasi bagi masyarakat, toh. Itu Danau Tondano kata kwa itu dulu dang. Iyo, jadi danau ini memiliki nilai budaya yang kaya, yang kaya yang terwujud dalam berbagai tradisi. Apa dia dulu? Dia dulu kata kwa itu sama dengan bukit dang. Iyo, kong depe cerita ko ini, Tin. Cerita. Depe cerita dang dulu-dulu. Kong itu kata ada satu kampung. Kong ada cewek deng cowok batunangan. Iya. Ini kata cowok ini sto, ini kepala apa dusun kata, kepala desa pe anak. Kong ini cewek kata ini, ya, katu biasa to tu cerita orang dang nyanda terlalu kaya, nyanda terlalu susah. Orang tapi ada dang. Mar, dorang nyanda kase kata dorang dua pe batunangan. Kong kasiang ini cowok lari ka gunung. So ini gunung ini dang. Iya. Kong dia apa itu? Kong ini dia selalu bertapa, bertapa, akhirnya meledak, meletus tu gunung. Jadi itu Danau Jadilah Danau Tondano. Itu kak depe legenda Danau Tondano. Kata. Jadi kalau ada yang jang so ada batunangan kong so lama, jang dia lari di gunung. Mau meletus. Jadi ini legenda Danau Tondano ini memiliki makna mendalam, menceritakan tentang mana bilang tadi? Itu cerita itu. Tentang pengabdian seorang anak yang dia menuruti permintaan orang tuanya, toh? Sampe ini anak ini bersumpah dan berjanji untuk nyanda menikah selama depe orang tua masih hidup. Ah, itu. Tapi depe janji ini pada orang tua dia langgar. Oh. Malah dia membawa petaka bagi banyak orang. Iya, jadi itu do kong terjadilah itu. Terjadi itu dia danau itu. Jadi dorang dua sepasang kekasih ini, dorang kabur. Iya, lari. Dorang lari, dong maso di dalam utang. Di kawasan gunung dang. Jadi dorang, karena dorang melanggar ini larangan menikah, ngana bilang tadi, akibatnya itu Gunung Kaweng itu dia meletus. Iya. Sehingga menyebabkan ini, apa, terjadinya kubangan besar. Iya. Dan kubangan inilah yang kemudian jadi Danau Tondano. Danau Tondano. Itu depe kisah. So itu depe pinggir-pinggir ada nama Tasuka. Iya. Ada Kampung Kaweng, ada Kakas. Kakas, itu no, itu. Begitu, jadi no. Itu depe cerita dang. Sampe ada ni Danau Tondano ini. Iya. Kan kalau dulu-dulu itu dorang dong bilang, "Aduh, kalau orang tua so bilang, ini musti iko. So musti iko. Jangan ngana langgar, nimbole." Beda deng sekarang, orang tua bilang, "Ngana pi Dorang so nda tako. Ngana pi bli akang garang kwa. Nanti depe sisa 2.000 ngana ambe." Heeh. Mana bilang, "Mama jo ko tu pigi, nanti kase 5.000." Dia bilang begini, dia bilang begini, "Eh, ngoni nimbole seperti ini, Ma." Iya. "Aduh, Ma, sudah jo mo bilang, itu mitos." Mitos. Atau dia bilang, "Itu mitos, jangan percaya itu, tu dulu-dulu itu." Dulu-dulu itu, itu kok mama saman batu. Dulu kan batulis deng batu, mar sekarang so nyanda batulis, kurang ja baketik di komputer.